Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Batang berita malam tu, penegap penyerakup menua endang juluk ati Perintah Sarawak dikena nyungkakka tikas pemansang mengeri enggau menua pesisir. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, ba baruh pegai iya endang ngemeratka pemansang timpuh panjai lalu ngemansangka Sarawak nyadi negeri mansang sereta bepenatai pemisi tinggi. Inilah hasrat kita bersama, seperti mana saya sebutkan dengan Perdana Menteri, kalau Sarawak maju, Malaysia juga maju. Dengan adanya kestabilan politik di peringkat Sarawak, kita yakin bahawa barisan pimpinan yang ada akan menumpukan perhatian kepada kaedah-kaedah pembangunan yang sesucuk dengan peredaran zaman yang menggunakan kaedah-kaedah digital dan juga pendekatan yang akan memberi pulangan kepada negara kita, lebih-lebih lagi Sarawak. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Bulan Kebangsaan enggau Ngitang Jalur Gemilang 2022 renggat Negeri Sarawak di Kunsil Negeri Dun kena Hari Enam. Ngena awak nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bela ngenataika jaku terima kasih ngagai Perintah Besai ti udah nentuka Konstitusyen Sarawak lalu beratika Sempekat Malaysia. Ku iya, tu sebagi ari langgur pekara ke dipebasa dikena nyungkakka pengelantang Malaysia sebilik. Dalam taun yang lepas, kerajaan telah meminda perlembagaan kita dengan memasuki beberapa faktor-faktor yang menjadi asas kewujudan Malaysia. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan yang telah sanggup meminda perlembagaan kita dan mengambil kira Perjanjian Malaysia yang menjadi asas kewujudan negara Malaysia. Di samping itu, mengiktiraf laporan IGC. Ba program ke sebaka, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bela bejadika kelai nyuakka Jalur Gemilang ngagai pengari Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia, KMKM 2022. Dulu ari nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ngambi bagi ba program Berjalan Teguh Bersama Keluarga Malaysia. Bela datai Sapit Premier Sarawak, Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian, Speaker Dun Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nasar, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai, Sekretari Perintah Besai Sarawak Datuk Amir Omar enggau Direktor Opis Pemadah Sarawak Jaafar Jantan. Pemberita kami bisi riput dikunsika bekaul KMKM 2022. Assalamualaikum dan salam sahabat sayang. Saya bersama rakan setugas Dr. Demong kini sedang menyertai konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia 2022 yang telah pun dilancarkan oleh Premier Sarawak Datuk Tinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg tadi di Dewan Undangan Negeri Sarawak. Konvoi ini melibatkan penyertaan dari Japin Sarawak yang merupakan penganjur, diikuti Polis Diraja Malaysia yang sentiasa mengawal keselamatan kami dan pergerakan kami sepanjang perjalanan yang dijadualkan, termasuk Pejabat Setiausaha Persekutuan Sarawak SUPS, agensi-agensi Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKOM, Pos Malaysia, agensi Kerajaan Persekutuan dan Sarawak termasuk UKAS dan beberapa komuniti keluarga Malaysia. Jadi secara keseluruhan, konvoi ini melibatkan sebanyak 36 buah kenderaan dan sepanjang perjalanan kami ini telah pun dimainkan lagu-lagu yang berkonsepkan Hari Kebangsaan sambil terkibarnya Jalur Gemilang. Dan perjalanan bermula dari Dun Baru Sarawak tadi ke Jalan Astana, melimpasi Jalan Market, Jalan Main Bazar, terus ke Wayang Street dan menuju ke Jalan Tabuan. Semuanya lancar menuju ke Jalan Simpang 3, diikuti bulatan Simpang 3 ke Jalan Tun Abdul Razak, Jalan Datuk Merican Salleh, Melimpas Jalan Tun Salahuddin Bridge, terus ke Jalan Demak dan akhirnya selamat sampai ke Jalan Diplomatik iaitu Japin Sarawak. Sekian laporan saya untuk pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Sarawak 2022. Salam Ukas. Berita nangkan ke tu, bisi 250 iku orang indu ke gawa ba opis perintah negeri sereta perintah besai ngambi bagi ba Pekin Amazing Race Sarawakku Sayang 2022 ke diatur Kaunsil Pengintu Pengelantang enggau Lumba Raban Orang Gawa Perintah Malaysia, Maksa, Orang Indu. Pekit tu dipenyadika Sekretari Perintah Sarawak ke mega Chairman Maksa Negeri Sarawak Dato Sri Mohamad Abu Bakar Marzuki ba mua Begunan Dun Lama kena Hari Enam. Program tu sebagi ari pengawa lumba enggau rama dikena meransang orang indu ke gawa perintah nerenak ulah ngemeranka pengeregas tubuh kelimpah ngerapitka kaul sida. Bela datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Dato Ik Pahon Joik, Chairperson Maksa Wanita Sarawak Datin Sri Baduyah Bujang enggau Sekretari Sulit Kanan Premier Sarawak Dato Khir Busrah. Berita di Bintulu, Sarawak benung ngelangkar pelin pengelikun barang pemakai tauka food security dikena nentuka penyampau pemakai chukup dudi hari. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom madah, tuju pelin tu seririh enggau Sarawak deka nyadi pemansut barang pemakai di menua tu manggai taun 2030. Hasrat kerajaan adalah satu, untuk menentukan kita mempunyai keselamatan makanan. Dipanggil food security. Tujuan kita semua menentukan ucuk icit kita ialah bisi pemakai nadai kelaparan. Berarti apa yang kita harus lakukan pada hari ini adalah kita mesti mempunyai perancangan yang terperinci. Perancangan yang terperinci di pihak kementerian, we call it master plan. Bagaimana kita dapat menentukan kepastian keselamatan makanan masa hadapan untuk anak cucu kita. Jaku maya bejadi ke Agromart, Koperasi Petani Bintulu kena Hari Empat tu tadi, Adun Kemena nya madah ke sida ke betanam betupi di nengeri tu agi bekena ke chara lama. So kita mesti have a complete supply chain. Berarti daripada R&D, daripada benih, daripada makanan, racun semua, daripada tanaman, production hingga ke downstream processor. Processing important sebab kita tidak mahu membazir. Berita di Serian, projek Jematan Gantung Kampung Hulu Serian diatu udah tembu digaga lalu mai pemai ngagai rayat. Duta Khas Menteri Besai ngagai Asia Timur, Jepun enggau Korea Selatan, Datuk Seri Richard Riot Jaem madah projek tu sebagi ari Projek Rayat 2021 ari Perintah Sarawak. Kaban Parlimen Serian nya mega nerang projek ke udah tembu digaga 12 April tu tadi beungkus 295 ribu ringgit. Iya bejaku munyi nya maya bejadika projek jematan nya kena Hari Lima ke bela disempulang Adun Bukit Semuja, John Ilus, Residen Pelilih Serian, Selamat Jati Yanjah enggau penemuai ke dipebasa ke bukai. Datuk Seri Richard andal jematan nya ulih dikena mensia mayuh dia ngagai endur sida betanam betupi. Kita ngalih ngagai berita di Bintangor. Gereja Methodist Kai Nguong Bintangor nerima agih belanja sepenyampau 500 ribu ringgit ungkup ngaga rumah sembiangnya. Agih belanja nya diberi nengah projek Transformasi Menua Pesisir RTP Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hiing. Datuk Ding madah projek RTP nya mandang ke Perintah Sarawak endang berati ke semua rumah sembiang enda ngira pupu raban bangsa di negeri itu. Bejaku maya nyuak ke tabak projek RTP Dun Meradong di gereja nya kena Hari Empat, Datuk Ding ngelalau agensi pengatur matau pengawa ti dipejalai ke kontraktor. Udah programnya, Datuk Ding bela ngatur program randau orang deriba teksi zon tengah di Palan Servis Dun Meradong. Program tu diatur udah bulih peminta ari sidak ke deriba teksi zon tengah kami ke uliah nyadi nur sidak mantai ke penanggul ke ditapi sidak. Datuk Ding ke mega Chairman Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan LPKP Sarawak nangkan sidak ke napi penanggul nulis surat ngagai LPKP Sitak Sibu. Berita kepenudi kitai malam tu, raban ahli Persatuan Amal Isteri-Isteri Wakil Rakyat Negeri Pahang teratai enggau Persatuan Suri dan Anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia Puspanita Negeri Pahang ngabas Kampung Budaya Sarawak SCV dikena nandu pengawa sida ba hari ketiga Sarawak kena Hari Enam. Chairperson Teratai Datin Sri Datuk Burhah Mohamed ngambi awak tu belajar enggau silik agi bekaul pupu raban bangsa di negeri tu. Udah nya, sida diperindang enggau main asal ari mayuh bengkah etnik di Sarawak. Naka tu dulu edisi malam geleng aku, Donny Lang, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, hashtag bekunsi penerang ke aman.